Mumpung gue lagi mood belajar, jangan berisik dong harusnya tuh. Udah, itu kan namanya urusan mereka, itu kan acaranya The Gahar. Bodoh amat, mau The Gahar kayak siapa, kayak gue gak peduli. Kalau gue lagi belajar jangan digangguin dong. Ja. Itu Lo diem di sini. Gue mau kasih pelajaran buat dia. Lihat nih. Ja, itu bandnya Rembo, Ja. Waduh, nyari penyakit nih. Katanya mau jemput gue di sini. Ah, payah. Oh, apa jangan-jangan dia takut gue contekin nih. Makanya dia ninggalin gue begini nih. Terlaluan lu, Ben. Lu emang lu, Ben. Wah, botol siapa? Hei! Lu yang lempar botol ini? Emang kenapa, Bang? Ya kenal apa gue nih? Saya nggak lempar, Bang. Terus lu apain? Saya tendang. Kurang ajar lu, berani lu sama gue lu, ha? Maaf, Bang. Maaf, Bang. Jangan pakai maaf, Bang. Woi, jangan lari lu, woi. Mana tuh orang? Cepet banget larinya. Kalau ketangkep, gue bikin peyek nih. Enak loh, untung udah belajar banyak dari Beno. Halo. Wish. My bro. Waduh. Kalau gue tahu ada lu, gue minta bantuan. Gue diudak-udak sama gorila. Ngomong-ngomong lu hari ini apes juga ya, Ja? Wah, parah, Jo. Parah si Beno, katanya mau jemput gua nggak datang-datang. Malah dikejar-kejar gua sama gorila. Gitu. Berarti lu udah siap dong tugas selanjutnya? Nggak bisa. Sorry, Jo. Bener, gue minta waktu beneran. Gue beneran minta waktu. Gue harus ujian nih. IPK gue udah kecil banget kan, nggak enak. Meskipun kampus punya bokap gue kan, kalau gue IPK-nya kecil kan nggak enak lah, Jo. Gue nilai gue harus bagus. Ya, gue minta waktu bentar. Bukannya ujian, gue malah dikejar-kejar sama gorila tadi. Oh, kenapa sih lu takut? Ya, gue bukannya takut. Gue mau berani sama dia. Cuman? Cuman pasti capek kalau lawan dia, Jo. Jadi, bilang next time lah. Gampang itu. Padahal kalau misalkan lo takut, tadinya tuh gue mau ngasih ya seperempatnya keahlian gue lah. Tapi karena lo berani ya nggak jadi. Beneran? Tapi apa? Keahlian apaan? Ya nggak sama kayak gue sih, tapi ya setidaknya bisa terbang. Mau dong gue? Kata lo tadi nggak mau. Ah. Mau lah, Jo. Tapi ini harus fokus, Ja. Beneran gue bisa terbang? Bisa. Ya udah, lo ajarin gue. Gue mau langsung ujian nih di kampus nih, cepetan. Tapi fokus, Ja, ya. Bisa gue fokus aja cepetan. Lo lihat jari gue, lo ikutin Ya, jari gue. ya. Oke. Terbang kan, Jo? Ya, Oke, terbang. Jo. Fokus ya, fokus, Ya, fokus. Oke. gue pengen bisa terbang. Sip, sip. 1, 2, 3. Tenang, Ja. Gua nggak akan pernah ngebohongin lo. Gua akan ajarin lo terbang. Terbang ke jiwa orang lain. Let's the game begin. Terbang kan, Ja? Lebak Bulus, Cinere Gandul, Gandul, Gandul. Mana, Bu? Lebak Bulus. Lewat. Aduh, Lebak Bulus, Cinere Gandul, Gandul, Gandul. Ayo, ayo, masih kosong, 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 kosong. Ayo, 46. Ayo, Bu, Bu, dapat, Bu. Ayo. Cinere Gandul, Lebak Bulus, Lebak Bulus. Ayo, Lebak Bulus, Lebak Bulus, Cinere Gandul. Pok, mana? Kenapa tuh? Kesurupan kali. Ih, seru. Aduh, aku udah nggak mau lagi naik. Udah kesurupan, serem lagi. Kentut. Woi, kau lihat tuh, penumpang pada lari. Berani banget lo gituin gua. Siapa lo? Aku ini bos kau. Bos gua? Hah? Bah, pura-pura lupa pula kau. Koran Sindo. Koran Sindo. Pokoknya aku nggak mau tahu kau cari penumpang lain yang banyak. Ya? Siap, bos. Kerja yang becus. Koran Sindo. Koran Sindo. Ekonomi bisnis lanjut. Koran? Gue kan udah bilang sama lo, Jo. Gue minta waktu. Gue ada ujian. Ini juga ujian, Ja. Ujian hidup. Mending lo sekarang ngaca deh, biar lo tahu dan kaget. Rembo? Gue kok jadi Rembo? Kenapa gue jadi Rembo? Lo mau tahu kenapa? Mau lah. 2 kuadrat pangkat 4. Nah ini ngitungnya gimana caranya bisa sampai 32? E sama dengan MC kuadrat, Albert Einstein. Ya gue tahu itu yang pelajaran kita SMA. Tapi lu pakai rumusnya James Watt. James Watt. 007. Itu James Bond. Lu kalau dikasih tahu malah. Enggak, gue serius. Gue tahu cuman gimana cara ngitung. Mumpung gue lagi mood belajar, jangan berisik dong harusnya tuh. Udah, itu kan memang urusan mereka, itu kan acaranya The Gahar. Bodoh amat, mau The Gahar kayak siapa, kayak gue gak peduli. Kalau gue lagi belajar jangan digangguin dong. Ja. Itu Lo diem di sini. Gue mau kasih pelajaran buat dia. Lihat nih. Ja, itu bandnya Rembo, Ja. Waduh, nyari penyakit nih. Cih, kok mati? Di lampu kali. Iya, gimana sih? Kalau mati lampu, lampu studio juga mati lah. Iya ya. Wah, kecabut nih kabelnya. Enggak enak aja. Dari ini nggak. Jangan-jangan nih studio ada penunggunya nih. Lu masih aja bercanda. Ayo dong fokus latihan. Besok kita harus masuk TV nih buat audisi. Biar bagus. Lu colokin deh, Bo. Gua. Ya biar kita bisa main lagi lah. Iya. Ada yang lu tuh lebih dekat nih, colokin nih. Ya, cepet. Nia! Nia! Astaga, Nia! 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 Nia, lo kenapa Nia? Gue cari pertolongan. Oh iya, ayo. Nia! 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 Parah banget kesalahan gue, Jo. Banyak lagi. Terus sekarang tugas gue apaan, Jo? Ya, tugas lo kali ini adalah menyatukan lagi The Gahar dan mempersatukan lagi pertemanan antara Ronald dan Rembo. Ronald? Ya, salah satu personil The Gahar. Dia itu yang paling benci banget sama Rembo karena dia merasa bahwa Rembo yang membuat meninggal Nia. Oke, Jo. Gue pasti tebus. Gitu dong. Gua suka nih, semangat lo, ya kan? Siap, Jo. Siap. Terus kalau lo mau ngilang, sekarang lo ngilang deh. Siapa yang mau ngilang? Enggak. Gue jadi kenek kan, bener kan? Tuh, lo lihat tuh di belakang lo tuh. Bo, gawat, Bo. Ini lebih gawat dari perang dunia, lo. Lu basis The Gahar kan lo? Ah, lo bercanda aja lo. Lo harus ikut gua, istri lo ngamuk-ngamuk. Koleksi lu mau dibakar lo. Koleksi apaan? Ah, ayo ikut gua. Emang bener-bener kelewatan. Ayo minta beliin make up gak dibeliin. Malah beli beginian. Itu bini gua tadi yang marah-marah. Ini nih ada masalah aja lu belaga pilon. Cepetan lu beresan tuh ngamuk. Abang! Ya. Jangan dong, jangan dibakar. Sabar dulu, sabar, jangan dibakar. Ya sabar, jangan marah-marah. Kenapa sih? Beliin ayah make up bang sekarang bang. Ayah malu bang sama tetangga. Muka ayah dibilang kusam, kucel, sakit. Abu-abu dong. Diem loh. Sabar dulu ya, sabar, sabar. Abang mah bisa nyuruh sabar doang bang. Abang bohong mulu bang sama ayah. Katanya nggak punya duit, tapi buat beli ginian ada bang. Iya itu. Udah beliin bang ayah make up bang. Udah, Ja, beliin aja make up biar istri makin cantik. Kentut. Cantik apaan kayak ondel-ondel begini? Apaan, Bang? Aye itu bini abang, Bang. Masa abang bilang ondel-ondel? Maaf, maaf, salah dengar, salah dengar. Yang bukan ondel-ondel. Kendall Jenner. Kendall.